Manang Biyada! Hello, gagayam at tumanan gagayam yo, Jenna Almoite akasman ng biyanang. Welcome kayo dito YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Kapadasan ni Kabsat Randy sa napudno anagan, tintay drama, ngayam sakbay ti amin. Makablawa mampay Darwena Verceles, dito Saudi Arabia. Angelita Salvatera, dito San Fabian, Pangasinan. Ken Arsenio Antonio, dito Barangay Pinpinas, Santa Ignacia, Tarlac. Kastiman ti kunani Kabsat Randy. Dirma ng biyanang, idi baruak no dabasit matgadak kontento akon iti dayta. Isungad addo ti aldaw apan naginanak, ngem ti aldaw apan nagtrabaho. Rogyak man nga rud ti agsalaysay. Sa langit walang bear, sa langit awan ti bear. Nabagtag ka manen, Randay. Naginumam aya. Ito dyan baso alangan mo nga dyan timba. Ay di kag pilusa pa. At dapaginom mo nga mawang pagbayad mo iti utang mo. At daman imay nagsingir itayan. Binayadan nyo ko man At damat ko tayo. Naglako kayo itinwang. Ay di mo pakibiyangan dayjay. Tadapang igatangan may kanitatang mo. Anyat gatangan nyo ngay. Nuwang manan. Oho. Di yo pala igatang iti motor. Tapno at pag-servisyo ni tatang. Gumatang kami iti buryas. Tataraknen may. Pipya pa Tapno at to pangasawa. Adda mo parte ito nagkasarak nanang. Ay agtal na ka man. Agtarakeng kamot Di kag namnam ay Randay. Oy Randay, aldawan. Apay awan planom nga agriingan. Maturog kalatan naging ingana. Nagsapa pa lang. Mang-disturbo kayo manananang. Nasapa nga. Anyat orasan na alas 11. Kitaan niya ko awan mo trabaho. Kakaiso na a day off ko ita. Nagatidog mo ta day off daytan ngay. Apay awan man ang trabaho mo itaaya. Awan, tasabado lang di sir ko nanang. Day off ko iti Domingo. Aging iti Biyernes. Anya? Ada ka kastan. Ado ti day off mo ngam ti pa nagtrabaho. Baliktad mait. Imbis may sala ko mga aldaw ti day off mo. Samot. Ado mo ti day off mo. Katalaga ang kasta. At least, adalatama ko na at trabaho. Saan nga istambay, nanang? Welcome to Jenna Almoite Drama. Kaano nga da trabaho, Randay? Inton Sabado, tatang. Day off ko ita. Epay, mamin ano iti 1 week ti trabaho? Maminsan laang, tatang. Sabado laang. Dayamot kas na trabaho? Adumit ti day off mo ngam ti pa nagtrabaho? Katsyak nga ro day, tatatang. Kahit agsapol ka iti sabali a pagtrabaho ano kas ta day off mo? Uray ko man no tumulong kay jetalon. San mo taday tamo la agbulbulak boltan aramidem? Kat gagangay na ta day off ko nga ro, tatang. Kan maisa, kontento ako niti trabaho. Saanan dito sideline? Suruan tayo ti makontento iti adda kada tayo, tatang. Kahit naimbag ano dakil ti sweldaw, kat may samot lang aldaw ti trabaho iti makalawas. Din sapay umanay apang gatang mo iti kansilsilyaw. Umanay mo't sobra apay Aywan, tatang. Mga asawa akon iti mabiit. Ha? Sino ti asawaam? Addan ayan nobyam, kat awan sapay mait. Addan to Adda kayat ko nga arman. Napintas, ganasingpot abalasang. Patsak magustuhan nyo day. Taga ano? Kalugaran tayo, winaw? Saan taga dito'y, tatang? Taga Sabali a lugar. Kahit agagagat ka nga ron tanarigat nagpamilya. Masapul adublam ti panagkayod mo. Tapno addan to ipakan mo iti pamilyam. Rabein nga mawampay la dya anak talakay. No napanmanin na ginom, di mo namnamain ti panagawid na. Bigat to siguro manay na sumangpit day jay. Ay, adaman nga may na ag-birthday a barkada na. Laklakayan mo daya barkada na. Kundi handa pa'y lang amin ka, wam mo trabaho na. Kit bay amon
Awan bibiyang mo ditan. Tas saan mo mat akwarta ti paghandada? Wen jay mo la inom ti kukuanda. Kit oray mo't awan ag birthday, aginom dalat ta. Di pay lang amin mga asawa ni Randy tap nagtalnan. Bareng agbalbaliwan no adanton putot na. Bareng makaasawan iti mabiait. Tako na namit nga da kano kursunada ng armain. Ay, kasta aya. Ay, sapay la ko mga rod at kaya tanda. Tapno mga sawan. Kasano ang mga asawa ngay? Katawan sama urnong na. Anyat busbusin na ngay. Kauray wala manok ti partyendan to, ah? Apay, mabalin ayamit na dua manok. Mabalin ano talaga nga awan. Kadi uray anayon tayo to atalaw, no kaskasanaw, tinapatag makasarda. Dinto mo't kami nagtrabaho na sayaat. Kitno at da kwarta na, idiritso na iti arak. Mas dawag matitiday dyan nga anak mo, ah. Laklakayanan, ngamsaan pa'y lang agpanunaw. Nakasingsing pa may di ubing pailaan. Arapap na pa'y nga ron tagbalin ang mga kasabay di. Ngam no apa nagbalin akas di tugalin na. Huwag nga ron Adupay ti memoryado na idi a bersikulo. Di Domingo a makimisa idi ubing pay. Natulnog. Amin nga ibagata, tungpalan na. Ngamitawanan, kasla nasaraanan. Gapoy ti kinatangkan ti ulo na. Lalakid bagbagaan talata, bakit? Di ta mauma amang balakad kan kwa na. Ta makapanunot tulat ta. This drama is owned by Jenna Almoy the Drama. Nay, adakan. Nagturturo kami di rabe ay. Medyo arubahan da Tata Ignacio, nanang. Aguray ka man. Apay tamatam. Nagngisit magtaglawlaw na. Nablakayan ka. Ay na. Naitugtugak, nanang. Naitugtog nga. Ibagam tagpay suranday. Nan ano tamatam. Ay na makapadanag kamot. Sige, nanang. Ta kahit kunti maturog, makaturturog ak. Si kaman ti pagdamagak Armandaw. Ijay ngamin balayo ka tinaginuman daranday. Apay anyat na pasamak. Apay nablakayan mo tandyanak ko. Kuna na ngamin anay tugtog ngamjak mamatay. Kwa na, dinanog da. Anya? Asino nga'y tinangdanog kang kuana? Anya basol na? Jay may sa bisita may abarkada ni ading ko, nana. Agpada da na bartag. Nagkinursunada da. Agpada da mo't kidya na blakayan. Tauray jay kalaban na. Na blakayan mo lang, nana. Agkaruprupa da nga raw, ditikas diyang itsura da. Nagloko mo dagitan? Di kam nakanawa ah. Tanabartek kami mo amin ay. Ngam sa nabalay. Tawan tinaabak nangabak, nana. Di yung mga minawis-awisan dyan anak ko, Armandaw. Da kayo ka ti mangisong-song kang kuana. Saan mo't anana? Katno isuti ka na yun ang mga waawis kada kami iti inom. Nuawisan na kayo, di kay mapmapan. Magbagaan yung mga min ah. Husto pa'y ti inom. Kuna yung mga ah. Wan kay mga min awan. Kaya yung mga gaputa libre. Agpapada kayo, di makainak-nakam. Idarom mo din ang black eye kang karanday. Saanan? Tagpada kami mo't na black ayan, nanang. Win angam ang mga no nakarkaro ti pan naka-black eye mo. Kita man tay tsuram. Dandan di ka pa'y makamulagatan. Kasanan, no agdarom mo di dinanog na. Di agdinarumdan adwa. Kakimbasol ngamin na talaga ayaran day. Basol mi adwa, nanang. Nagpinnakawan kami mutla ituudi na. Anya? Kasta at aglaban. Kalpasan ti panagdinangran. Agpinnakawan. Manumay ti kasta. Di ka lang amin makainak-nakam mutrandi. Kanayon ka madungiran tunggal mabartag ka. Kita man, nagadun ti piglat di tarupam. Gapoy tarak. No saan ka madisgrasya, makabil ka. Ala, sa nabali tayo sardang kunti aginom, nanang. Ikarik. Ay, sapay la kuma, tamatungpal mo day ta karem, randay. Welcome to Jenna Almoy the Drama. Nanang, agaramid kay man pa'y iti ice. Nay, apay na ibusan na yatay naramid ka. Naabutan mo ti daduma. Pagdip-dipol ko ngamin dito'y black eye ko. Sapay nagbayag ang may kato'y black eye ko. Diniritsok a dinipulan iti ice. Ngam isumulat ta.
Ay, apay one click ayamot. Saan mo't Uraya mo't ti manungal daw sa agimbag. Matuo ka na kaon. Sabay ko nga inak manan arman jay. Klas ko abalasang. Paimbagam pa'y tablak ay mo, sa kamapanagaram. Kaanong tubay nga nagbayag mo nga gimbag. Diyak makauray na nang. Ang mga no agawan da ni Gemma. Agrubata kita iti nakagaram eh. Na, kasta titsura mamapanagaram. Ay, nablak ayan ka. Katuwanan anya kumangay. Diyak kayat ti maunaan. Sapay adagar-aram kan ko na. Narigat ti maunaan, nanang. Naimbag nga orasyon, nana. Mabalin ti agpasyar. Nay, asino ti pasyaram baraw? Ni Gemma ko mga anak yun, nana. Adda ka de. Sige sumrag ka baraw. Apay nga dablak ay mo baraw. Asino tinangdanog kan ka? Kwa, nana. Si kamot gayam day tarandi. Sumrag ka Agyaman ak, Gemma. Naimbag nga oras mo. Aywan, adda imot ko asuman para keng ka. Adda yo. Agyaman na. Ay, Gemma, umay ka man pa'y. At dalabiit ipaaramid ka. Agtugaw ka pa'y laang randi. Taag subliak no madamdama. Sige lang, Gemma. Yak kayat day talalaki, Gemma. Bastidim adagusan. Ha? Nanang. Ni. Nagloko mo dito abakitan. Nagpigsa tingiwat na. Di na lang mayara sa asmatan. Ti bagbaga na iti anak na. Piyag ti pakiasawaab. Nata- Yak kayat ti makamanugang iti man nakiapa. Na. Pagkunaan nyo mat aman nakiapa ni Randy, nanang. Kita umat kat adablak ay na. Man nakiapa ka no. Kat madlaw mo't nga iso ti man nakiapa ti Diyas kaya bakit. Man nakiapa lakit data na blakayan. Kibur siguro data ijay lugar da. Nagloko mo dito abakitan. Tila ibagbaga na. Rumuwarak man pa'y. Pumuto tila payag ko makangkang kalagit ibagbaga na ito abakitan. This drama is owned by Jenna Almoy the Drama. Pasensya kan, Randy. Sumapul ka laangan iti sa baling armam. Tani, di nakamot kayat ti inak apara kanya. Apay, iso ayat ti masurot, Gemma. Sika tas sika ti masiknan. No darik nam kanyak. Aklunan na kon. Taag taraytan. Anya? Alan, Gemma. Aklunan na kon. Itaray ka itan no aklunan na. Ay, saan, Randy? Adda ngamin sakit ni nanang ko. Ang mga nukumaro tirik-rik na no kontraak ti kayat na. Gemma, Iso pasensya ka na kuman. Sapay ko matamaawatan na. Di na ko magurguraan, Randy. Diyak kayat stress ni nanang ko. paimbagak ti black eye ko no dahito ti problema, Gemma. Basta aklunan na. Agsubli akto no naimbagan ti matak. Saanan, Randy? Uray di ka nagsubli. Pasensya ka talaga. Kahit kumusta nga iti panagaram mo, Randay, adamo la namnamam, inaklon na kamo la jar armam. Binastid na ko, nanang. Anya? Kontrabidan tuman ngawin di nana. Amok akayat nak ni Gemma. Ngam di nanang na ti sana amangayat kanyak. Tinak kayat apara iti anak na. Naggrabaw ti rason ti di na pangayatan kanyak. Gapo kano ta da black eye ko. Ibagbaga na kit aman nakiapa kanon. Apay ngamin ang nagganat ka na panagaram. Paimbagam kumapay ngamin tablak kay mo No didak kayat saan lang? Agbaak aklatan. May met mutlat agbaak ng mga sawa. Free akanayon. Awan mang lapod kanyak iti kayat kong aramidan. Mga sawa ka day. Paimbagam pa'y tamatam sa kamapanagaram. Tapno kaya tanda ka. Sarain. Adula amin. Ang mga numabastidak tumanin. Iso asaanin day ta asa-asawa dita. Ay, nasaya at nakita ka dito ilay, Dominga. Ne, da kayong magayam tataben. Nakitsinda kayong magayam. Uwin man balasang ko. Ingem, madamag kumanlaang. Apay, talaga ka di amay salanga aldaw ti panagtrabaho ni Randy nga anak ko, ije farm yaw. When tay sumot ti request na tata. Kunak nga rod adiretsyon na kumatagtrabaho. Tapno ado ti masweldo na. Nga may samala kanong aldaw ti kayat na panagtrabaho tata. Anya,
Nagloko mo da dyan anak kaun. So malagayam Mas dawak. Tad adumot dyan day off nan. Ngamtay pa nagtrabaho na. Baliktad may. Kiso mga rod ti request na tata. Kuna na ngamin analaka mabannog. Di na kano kabailan tagtrabaho iti diretso. Kun kuna na laday jay. Ngamsadot na kaday Dominga. Kentap no makabulakbawl. Di na kidigundawayan tagtrabaho tapno makaurnong kat adanton pangasawa na. Jak amoy ti day tao. Awan sa ngamin balak na ng mga asawa. Iso pa easy lang. Isa pula man kit di iti asawaan na balasang kaw. Adda nga rod kumakayat ko nga ireto kan kwa na tata ngam amang no di na kayat. Kan ure da kayo. Amang no diyo kayat nga agbalin amanugang. No da kami kin ni bakit. Awan pilpilin may. Basta lakit din na singpart. Nga uray na tataangan ngam isaw. Adda nga miniikit ko abakit abalasang tata. Ex abroad. Iso asa na nakya sa asawa ta nabayagan ng trabaho iti abroad. Adda nalawa a farm na. Nagado ti tarakan na. Naglawa ti fish pan na. Ribo-ribo a kilo at may laklako na. Aya. Mayat Alaman balasan kaw. Yam amom man nga rod kiniranday. Baring agginustuda. This drama is owned by Jenna Almoy the Drama. Masaba kami arumor ito iti busko. Tada papanan mi nanang. Papanan nyo nga, Randay. Pasyaran mi kanu jay ikit na abakit abalasang. Yaram nakkanukin kwa na. Anya, kahit nakita mo na aya, kayat mo adago san. Diyak pa'y nakita, ngumkayat ko na. Anya pa'y sa pulag. Sigurado akayatin nakday jay, tabakatan. Kat kayat mo nga raw, uray saanan ang makaanak. Wen, tabak nang day jay. Ado ti sa ni kwa na. Napintas to ti biyag ko iti sidong na. Day talaang tirasaon ti pangayatam keng kwa tingitingam pa'y mo't anaimbag tirik na maa. Baybayaan yung tarik na. Basta'y ayatan nak, mabalinan. Nice meeting you, Randy. Kastamot keng Camila. Jakla impagarop. Nagpintas kagayam nga uray bakit kan. Aya. Thank you, Randy. Uray mo't sika, guwapo ka. No addapan na kaikarikan Camila. Agsimpatan, kat agdanatan. Sigurado ka, kayat na. Amangan no agbabawi kanto. Awan ti rumbang apagbabawyak. Awan ti rumbang apagbabawyak. Takaslaak nakajakpat no si katima asawak. Ngamin, nalawa lang harudan ti dagam, napintas ka pa'y. Ngam, di ka maipaayan iti anak, Randy. Ayos laeng. Uray di ta aganakan na. Asawa ti ka sa pulak. Saan nga anak, Mila? Mga sawan dya anak talakay. Uwan nga raw, nagpardas ti pasamak. Nabiit laan nagamamuda. Ngam ita, agkasardan. Wen nga raw. Diyay kano babae ti makaamo iti amin ang magastos. Bainti kano ababoy ti partsenda. Kantalo abaka. Pasig kano atarakan diyay babae dagita. Naglawa nga raw dya dagana ijay lugar da. Ado ti dingwen na. Aglalaok, manok, kaldeng, nuang, baboy, baka kanda dumapay. Dapay naglawa afispan na. Wen nga raw. Sa bali pa'y tay naglawa at talon na apararaupan na. Swerte dya anak ta. Tanakatumpong itaadda mabalin na. Alakit sapay la ko mga rod at agbalbali wen lakay. This drama is owned by Jenna Almoy the Drama. Randy, agreeing kan. Abay, Mila. Aldawan, sa paan ta ti mapan ijay talon, taag parauptan no bigat. Abay, ayan tayo tangtangda ng mga agtaltalo na ya. Awanan, pinagawid kon. Kan oray dagiti para pastor ko ititingwan, pinagawid ko idaminan. Oray tadda kamot na namang trabaho ka dagita. Anya, siya, ti pagtrabahom iti talon kan pagpastoram. Tapno adda aramidam, tawan mo trabahom. Tanyat kayat mo nga aramidan, ag senyorito latan. Sana mabalin na. Agtrabaho ka no kayat mo timangan. Mila, Ala, bumangon ka ditan, taing kamanganan.
Nanganakon, sa paan ta timapan ijay talon, tano na pudutan, agawid ta. Nalawa pa ito'y makuliglig Diyak pa'y nakagudwa. Nasakit ti sigat kon. Tumanugaw ka mat, Randy. Kasano amalpas ka ngay no kasta. Pag inanang mo ti tao Grabe ka mat Mila. Pagbalin ng mat akaslanwang ti tao. Ha? Agsakita kiti kasto nga ipapaaramid mo kanyak Mila. Kaslagtrang kaso akon. Irwam mo ti bagim. Ano sama? Tanang asawa ka iti manalo na kaskanya. Unak no para mandarlat aramidat ditoy. Kung saan magayam. Katno di mo kabailan, nawaya ka pumanaw. Anya? Awan na sakit abakrang ko no panawan na Randy. Total, nairwama kun ngag may maysa. Manu atawon anag may maysa. Mangalat ang amin ititangdanan tang agtrabaho Tapno saan ta amarigatan. Sayang ti panangdanta. Imbes apagpasweldo ta ti kwarta, urnungan ta di. Tapno addan to busbusen ta, inton saan tan ang makatrabaho. Inton nakapsutan. Ay, nagrigat mo tayo. Welcome to Jenna Almoy the Drama. Talaga kasta. Nangasawa ka nga raw. Di takduram day ta. Uwan mat nga men, Randay. Awan mo nang pilit kan ka mga sawa kat. Unak ano agbalinak adon no mga sawak. Kung saan mo gayam. Nakarkaro pa'y giding agrigat akijay. Sapay naglawa di taltalunan may. Nagado ti dingwen may. Siyak amin ti mga asikaso kadagijay. Kat talaga kasta Uray ta para malakada kayo day tang agasawa. Agsubliaksan dito'y balay. Ay, awan lugar mo dito yun Ta umay jakabsat mo kinti pamilyana. Dito'y dakanon nga agnaig. Anya? Saan na ka mga apaan dya sawam? Apay apanawam. Ay, panawanan tap nagnakam ka, Randay. Addan pamilyam. Awan tinaramidak no di tinagsubli iti sidong ti asawak. Aklo na kay di damo, awan panagayat ko kankwana. Ngam bayat ti panaglabas tel daw, iniinot mo't lang na sursurok nga inayat, kat nairwamak mo't tan iti trabaho, iso nga ita ini-enjoy akon ti mangsuksukay iti sanikwami nga agasawa. Alakastan, tuy gayam mo, Randy. Ala gagayam, di tanti nagpatinggaan day tapakasaritaan. Dito'y drama tayo manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. Enyornos para iti script kaniti drama to gayam yo, Jenna Almoite. Salamat manen kada kayo amin. God bless iti tunggal maysa.